Hasta ngunyan dai pa makatubod ang 22 anyos na si Cherry Dacuro kan Barangay Santa Teresa Malilipot Albay na magigi siyang magna cum laude. Simple man kaya dasan ang pangiturogan niya iyon makapagtapos nin pag-aadal na magiging tulay ngani maabot niya daa pa diit-diit ang iba pa niyang pangiturogan sa buhay. Arog kan makataling ka sa pagtios. Sabi niya, alay niya sa iyang mga magurang, an onrang sa iyang narisibi. Naging posible kaya da ini huli sa mga sakripisyo kan sa iyang magurang. Never ko man po naisip na para po mag-stop. Kasi po, naisip ko po, andito na po ako tapos, ngayon pa ba ako susuko? Ganun po, sir. So, yun po. Sila mama po talaga yung naging inspiration ko. Tapos yung nakababata ko po na kapatid, sir. Kasi Aki nin jeepney driver si Cherry May. Mantang full-time housewife naman ang sa indang ilaw ng tahanan. Asin matoa siya sa duwang magtugang. Kan Hulyo 7, kan magtapos sa kolehiyo si Cherry sa kursong Bachelor of Arts in Literature sa Bicol University. Istorya niya, baku lingid siyang kaaraman ang mga pagtios na ipig-agihan kan sa iyang magurang, makatapos na siya sa pag-aadal. Kaya ngunya na-graduate na siya, oras naman daangani mas magsumikap siya sa buhay. estudyante po dyan na arog ko po na nagsusumikap man po sa buhay, dahil po ako magsuko and kung may opportunity po, always grab that po. And yan po, may plan po si Lord para sa to. Para kay Tatay Joy, magmagna cum laude man an si Cherry May o dai, sulit na daan kapagalan nindang mag-agum makatapos na ini sa pag-aadal. Magayan sa pagmati po. Parang garo man sa nabag akong nanalo sa kung anong nga sa lotar kaya Apwer sa pagiging jeepney driver, nagsa-sideline man bilang mekaniko si Tatay Joy. Kung minsan, pigkukuomanda siyang bilang personal driver, dai niya man da pinapalampasan paglalatero. Sabi niya, gabos na marangal na trabaho, kaya niyang gibuhon kung para sa maray na puturukan sa iyang mga aki. sana po sa iba man niya na pag-iriba kung na, nagpapa-eskwela man sa college, paghandaan man lamang, paghanda na para makatapos man. Sarong simana matapos makagraduate, nagtatrabaho na ngunyan sa Kapitolyo Provincial kan Albay si Cherry May, kung saan pinalad siyang makalaog din trabaho sa Public Information Office sa PGA. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.